Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъдабон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан олдспыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Бӕрзонд паддзахадон хорзӕх Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд Ломидзе Иринӕйӕн. Хуыздӕрырдӕм ивы нӕ горӕты ӕддаг бакаст, хӕрзарӕзт цӕуынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ. Нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт фонтан куыд ӕххӕст цӕуынц куыстытӕ. Йӕ архайдӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Музыкалон ахуыргӕнӕндоны вокалон хайады ахуыргӕнӕг Ломидзе Иринӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном. Хорзӕх раттыны церемонийы президент Бибылты Анатоли банысан кодта Иринӕйы хайбавӕрд нӕ бӕстӕйы ӕхсӕнадон царды ӕмӕ йын загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Ирина Ломидзе лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном. Педагогон куыстмӕ йе стыр хайбавӕрд, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн йӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъау кӕй лӕвар кодта ӕмӕ Ирыстонӕн бирӕ номдзыд адӕймӕгтӕ кӕй схъомыл кодта, уый тыххӕй. Это ваше? Бибылты Анатоли раарфӕ кодта зындгонд ахуыргӕнӕгӕн йӕ бирӕ лӕггӕдтӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон царды йӕ активон хайадисты тыххӕй. Пришли вас поблагодарить за ту работу, которую вы провели, за участие в жизни народа, республики. Йӕхирдыгӕй Ирина Ломидзе радзырдта йӕ куыст ӕмӕ йӕ номдзыд ахуыргӕнинӕгты тыххӕй. Уыдонӕй бирӕ ис йӕхицӕн дӕр ӕмӕ Ирыстонӕн дӕр чи скад кодта, ахӕмтӕ. Уыдоны хсӕн сты уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон конкурсы лауреат Геворг Григорян, оперозарӕггӕнӕг Хӕбӕлаты Лали, Цӕгат Ирыстоны Мариинаг театры филиалы солисткӕ Цоциты Тамара ӕмӕ ӕндӕртӕ, кӕцытӕ зындгонд сты Гасдунейы. Черкъоты Регина, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ацӕугӕ азы республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ ахӕст ӕрцыд 100%-ӕй, банысан кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик Уӕрӕсейы Федерацийы контролон-нымайӕн палатӕйы специалисттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ӕмбырды ма хайад райстой финансты министр Хӕбӕлаты Аза ӕмӕ хицӕн министрӕдты сӕргълӕуджытӕ. Уыдон ма уӕрӕсейаг уазджытимӕ цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты нысанӕн федералон бюджетӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыд, уыдон нысанмӕздӕхтӕй хардз ӕрцыдысты ӕви нӕ, уый басгарын. Ахӕм хӕс лӕууы Уӕрӕсейы Федерацийы контролон-нымайӕн палатӕйы кусӕгон къорды раз. Уӕрӕсейаг специалисттӕ фыццаг рады басгардзысты, инвестицион программӕ сӕххӕст кӕныны тыххӕй цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыд, уыдон куыд хардз ӕрцыдысты, уый. Хотел бы поблагодарить руководство Российской Федерации за то внимание, которое они оказывают республике в плане выполнения мероприятий соглашения 2015 года и в плане инвест-программы, в плане финансирования, который четко российская сторона выполняет свои обязательства. И хочу отметить то, что руководство республики постоянно держит на контроле ход выполнения программы. Вот то, что касается других сфер, то, что будет проверять, здесь представлены все ключевые министры, с которыми вам придется работать. Поэтому заранее вас благодарю за эту работу. Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, ацӕугӕ азы республикӕйы социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ ӕххӕст ӕрцыд 100%-ӕй. Ацы хъуыддаг банысан кодтой уӕрӕсейаг коллегӕтӕ сӕхӕдӕг дӕр. Хицауады сӕрдар ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ныр дӕр нӕ республикӕйы нысанмӕздӕхтӕй хардз цӕуынц, Уӕрӕсе нын цы ӕхцай фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕны, уыдон. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ацы хъуыддагмӕ лӕмбынӕг хъусдард кӕй дары президент Бибылты Анатолий. Все средства финансовые, которые направляются в республике, они должны быть использованы по целевому назначению. Нӕ республикӕйы контролон-нымайӕн палатӕйы кусджытӕ басгӕрстыты рӕстӕджы ӕнгом куыст кӕндзысты сӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ ӕмӕ сӕм бавдисдзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци. Я думаю, что данная проверка, она, конечно, значит, окажет повышение эффективности использования средств. Мы можем передать весь свой опыт, что у нас есть в вашем коллегам. Вот, и я думаю, что в взаимодействии с сотрудничеством это будет только на благо. Контролон мадзӕлттӕ конд цӕуынц нывӕзтмӕ гӕсгӕ. Ацы куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы контролон нымайӕн палататы хсӕн бафысгӕ бадзырды фӕлгӕтты. Уӕрӕсейы специалисттӕ нӕ республикӕйы фӕуыдзысты дыууын ӕстӕм ноябры онг. Тедеты Роза, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ӕмкуысткӕнын адӕмы хӕларадон ахастытӕ райтынг кӕнын. Ахӕм бадзырдыл Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕйы прокуратурӕты ӕхсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Нӕ делегацийы уӕнгтӕ ма хайад райстой ӕфсымӕрон бӕстӕйы прокуратурӕйы органты сырӕзтыл 5 азы сӕххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Ӕмархайды фӕдыл иумӕйаг ӕппынӕдзух архайгӕ кусӕгон къорд йӕ куыст кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны Генералон прокуратурӕ ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕйы прокуратурӕйы цур. Ӕмбӕлон барамындыл Дзӕгъиаты Уырызмӕг ӕмӕ Сергей Горенко сӕ къухтӕ бафыстой Луганскы Хӕларадон Республикӕйы Генералон прокуратурӕйы сырӕзтыл 5 азы сыххӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг бӕрӕгбонон мадзӕлтты фӕлгӕтты. Документ бафыст ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Луганскы Адӕмон Республикӕты ӕхсӕн хӕларад ӕмгуысткӕнынад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны фӕдыл бадзырды уагӕвӕрд ӕххӕст кӕныны нысанӕн. Уымӕй размӕ ацы аз цыппӕрӕм октябры дыууӕ ведомствоты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд барадон ӕххуыс ӕмӕ ӕмгуысткӕнынады фӕдыл. Ӕмӕ ныр цы кусӕгон къорд арӕзт ӕрцыд, уый кусдзӕн ацы бадзырды пункттӕ ӕххӕст кӕныны фӕдыл дӕр. Хуссар Ирыстоны прокуратурӕйы делегаци йӕ балцы фӕлгӕтты хайад райста Луганскы Адӕмон Республикӕйы прокуратурӕйы органты сырӕзтыл 5 азы сыххӕсты цытӕн уагъдцӕуӕг бӕрӕгбонон мадзӕлтты. Афтӕ ма нӕ делегацийы уӕнгтӕ дидинтӕ сӕвӕрдтой Луганскы хъахъхъӕнджыты номыл цырты раз дӕр. Тедеты Роза, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмбӕлон уагмӕ кӕнынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ. Цхинвалы администрацийы цӕрӕн эксплуатацион конторӕйы кусджытӕ ӕрывнӕлдтой Мамсырайы фырты уынджы дыккаг хӕдзары бахизӕнты дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ ивынмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм куыстытӕ уыдон адарддӕр кӕндзысты фидӕн аз дӕр. Сӕ архайд сын бынаты федта науӕдзхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Цхинвалы муниципалон хӕдзӕрттӕн ивд цӕуынц сӕ бахизӕнты дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ. Мамсырайы-фырты уынгыл ӕдзӕллаг уавӕрмӕ чи ӕрцыд, уыцы хъӕдын дуӕртты бӕсты сӕвӕрдтой ӕфсӕн дуӕрттӕ, раивтой рудзгуытӕ дӕр. Горӕты администраци ма фӕнд кӕны фидӕн азы ацы хӕдзӕртты бахизӕнтӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Цӕрӕн эксплуатацион къанторӕйы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн фесты муниципалон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ капиталонӕй сцалцӕг кӕныны куыстытӕ. Мӕнӕ подъезды дуӕрттӕ ивӕм, входной дуӕрттӕ кӕд уынысты подъездни, уыдон ӕфсӕйнаг дуӕрттӕ сӕ ивӕм, аразӕм сӕ дзӕбӕх, капитально куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Астӕккаджы сӕвӕрдтам Мамсурова два ӕвсы куыстытӕ, сӕ нӕ боны фенӕм. Дис подъездный ремонт ӕмӕ уыдон дӕр бакодтам, фарон дӕр же бакодтам, машаз дӕр же бакодтам, мӕджы инназмӕ дӕр нын ис планымӕ, инназ дӕр кусыстӕм подъездный ремонт. Горӕты администрацийы тыхтӕй ацал цалцӕг ӕрцыдысты нӕузӕххонты ӕмӕ Таболты Сергейы уынгтыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ, сарӕзтой Сталины уынгыл 190 хӕдзармӕ бахизӕны рухсытӕ дӕр ӕмӕ ӕфсӕн дуӕрттӕ сӕвӕрдтой уӕлхӕдзӕрттӕм схизӕнты. Сӕрдӕн куыстӕй дарддӕр ма кӕм бахъӕуы, уым ныккӕндты ивынц инженерон хызӕгтӕ дӕр. Муниципалон хӕдзӕрттӕм бахизӕнтӕ бирӕ азты не рцыдысты цалцӕг ӕмӕ ныр аразджытӕ бахъуыд бирӕ бакусын, цӕмӕй ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕной хӕдзармӕ бахизӕнтӕ. Горӕты администрацийы куыд ныфс ӕвӕрынц, уымӕ гӕсгӕ ацы куыстытӕ дарддӕр кӕндзысты фидӕн аз дӕр ӕмӕ сӕ фӕнд у хӕдзӕрттӕм бахизӕнтӕй 20 капиталонӕй сцалцӕг кӕнын. Четкъуты Регина, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Гуырдзыстонимӕ арӕнгӕрон Эргнеты хъӕуы радон хатт фембӕлдысты инциденттӕ ма ӕруадзын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны минӕвӕрттӕ. Ныхас цыд Знауыры районы Тбилисмӕ хӕстӕг Гуырдзыстоны закъонӕй цы блокпост сӕвӕрдта, уый фӕдыл. Ацы хатт дӕр та фембӕлд нӕ уыд фӕстиуӕгджын. Гуырдзыстоны фарс нӕ разы кӕны блокпост сисыныл. В чем отличие сегодняшней встречи от остальных? Это в том, что до встречи нам прислали предложение от миссии наблюдателей Евросоюза и Организации безопасности и сотрудничества в Европе, ОБСЕ, в которых предлагался какой-то поэтапный план урегулирования данной проблемы. Для Южной Осетии есть только один возможный вариант решения этой проблемы – это вывод грузинского поста с данной территории. И это послужило бы первым шагом, актом доброй воли для дальнейшего полного урегулирования этой ситуации. Эта встреча также закончилась, как и предыдущие 6. Мы не пришли к какому-то взаимоприемлемому решению. Принадлежность беспилотников грузинская сторона не подтверждает, что это их беспилотники. На данном этапе мы выясняем принадлежность беспилотников. Очень надеемся, что мы выясним, кому они принадлежат, и предъявим уже более весомые доказательства грузинской стороне. Ӕввахс рӕстӕджы не мбӕстӕгтӕ ӕвдисӕн уыдзысты нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ арӕзт фонтанӕн. Ныридӕгӕн куыстытӕн ӕххӕст ӕрцыд 70%. Ацы бонты та кусджытӕ ӕрӕвналдзысты техникон куыстытӕ бакӕнынмӕ. Сӕ архайд сын бынат федта науӕдзхӕссӕг Биазырты Стеллӕ дӕр. Театралон фӕзуаты фонтаны арӕзтады куыстытӕ ныры онг конд ӕрцыд йӕ 70%. Баззад ма бетоны куыстытӕ бакӕнын ӕмӕ фонтаны бынаты гранит сӕвӕрын. Арӕзтадон объекты директоры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕввахс рӕстӕджы республикӕйы цӕрджытӕн ӕмӕ уазджытӕн сӕ бон фенӕн уыдзӕн рӕсугъд нырыккон фонтан. Объекты арӕзтад цӕуы графикмӕ гӕсгӕ ныры рӕстӕджы хӕс цӕуынц бетонон ӕмӕ зӕххыбын инженерон куыстытӕ, ӕвӕрд цӕуынц доны хӕтӕлтӕ, уадзынц сӕм электроны рухс. Генералон подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕлхӕд ӕрцыд Германийы ӕмӕ сты бӕрзонд технологион. Завезено оборудование, в частности насосы. Частично они смонтированы, но пока не подключены из-за того, что перекрытие пока поддерживается опорами, из-за того, что бетон недавно был залит. В частности, насосы это за границей Европа, это итальянского производства. Еще часть насосов, они германского производства, Германии. Известные фирмы, они уже много лет выпускают насосы и, соответственно, и дают гарантию на свое это. Фонтан эксплуатацимӕ хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцыдаид ацӕугӕ азы Паддзахадон драмон театры бӕстыхаимӕ иумӕ. Фӕлӕ уӕд куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг подрядон организаци ӕмбӕлон куыст нӕ бакодта. Уый фӕстӕ фонтаны арӕзтадмӕ ӕрӕвнӕлдта цӕгатирыстойнаг фирмӕ «Промикс», кӕцыйӕн стыр фӕлтӕрддзинад ис ацы фӕдыздӕхӕны. Уыдон сарӕзтой проект, кӕцыйы растыл банымадта республикӕйы хицауад дӕр ӕмӕ ныры онг куыстытӕн ӕххӕст ӕрцыд сӕ 70%. Объекты кусынц аст адӕймаджы, уыдон се ппӕт дӕр сты бынӕттон цӕрджытӕ. Ацы бонты кусджытӕ ӕрӕвналдзысты куыстытӕн сӕ техникон хай ӕххӕст кӕнынмӕ. Генералон подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы куысты хӕс кӕндзысты фирмӕ «Промикс»-ы специалисттӕ. Фирма располагает необходимыми специалистами. Когда возникнет необходимость их присутствия, мы их задействуем. В частности, пусконаладочные работы и первоначальные запуски его в эксплуатацию. Проектмӕ гӕсгӕ фонтан сфӕлындзыны рӕстӕджы хъуамӕ спайда кӕной национ декоративон хӕйттӕй. Проектгӕнджытӕ куыд ныфс ӕвӕрынц, уымӕ гӕсгӕ фонтан уыдзӕн рухсытӕ ӕмӕ музыкӕимӕ. Доны пырхӕнтӕ рухс кӕндзысты музыкӕйы зӕлты бын. Он пешеходный, так называемый сухой фонтан. В частности, это значит, что воды как самой так видно не будет, только будут из-под земли появляться струи воды в определенные моменты. Это будет сопровождаться светомузыкальными эффектами. Когда нужно будет, можно его отключать и использовать как для различных мероприятий. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр цӕуынц инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Бязырты Стелла, Багаты Азиз, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахуырдзау фӕсивӕды монон хъомылады фарстмӕ егъау хъусдард аздахын, уый нысанӕн нӕ горӕты скъолаты уагъд цӕуынц беседӕтӕ. Сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнынц уыдон ӕхсӕнадон бынӕтты сӕхи куыд хъуамӕ дарой, стӕй сӕ уагахастыл баст кӕй у бирӕбӕрцӕй нӕ фидӕны цард. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл горӕты администрацийы къамисы уӕнгтӕ республикӕйы иумиаг ахуырадон уагдӕтты уадзынц беседӕтӕ ахӕм темӕйыл: горӕты рӕсугъддзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕсивӕды культурон уагахаст. Лекциты нысан у ахуырадон уагдӕтты ахуыргӕнинӕгты монон хъомылад. Къамисы уӕнг Тедеты Вадим ахуыргӕнинӕгтӕн ӕмбарын кӕны, ӕхсӕнадон бынӕтты хи куыд дарын хъӕуы, уый. Вадимы хъуыдымӕ гӕсгӕ сывӕллонимӕ хъомыладон куыст райдайын хъӕуы хӕрзчысылӕй. Сывӕллон уӕд ахъуыды кӕндзӕн йӕ митыл. Куы йын радзура ӕмӕ йын куы фенын кӕна иу кӕнӕ иннӕ архайд саразгӕ, уымӕн тӕссаг цӕмӕй у, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ уый бахизай мӕгуырау къахдзӕфтӕй, кӕцытӕ арӕх саразынц рӕзгӕ фӕлтӕр. Бирӕ улӕфӕн бынӕттӕ аразӕм нӕ молодежӕн дӕр, адӕмӕн дӕр, ашы горӕты чи сӕры. Мӕ цъӕл баййафын скӕнӕг та ӕххуырст баййафынц хъулон пырх кӕнынц мӕ. Сымахмӕ ӕрбацыдтӕн уый тыххӕй, цӕмӕй уын ӕй бамбарын кӕнон, что уымӕй хорз ницы. Кӕд исты ацъӕл кодтай, кӕнӕг ныхъхъулон кодтай, уымӕй лӕгдзинад нӕй. Республикӕйы сӕйраг горӕт рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕны нӕ цӕстыты раз. Хӕрзарӕзт цӕуынц сквертӕ, парктӕ, уынгтӕ. Хъыгагӕн, нӕ фӕсивӕдӕй иуӕй-иутӕ нӕ аргъ кӕнынц искӕй куыстӕн. Саст бандӕттӕ ӕмӕ быроны урнатӕ, систыл ӕнӕгъдау фыстытӕ ӕмӕ вандализм систы ныры дуджы хӕцгӕ низау. Нӕуӕг остановкӕтӕ вӕрӕм, рӕсугъд остановкӕтӕ сты, уыдон дӕр адӕмы тыххӕй ӕвӕрд цӕуынц. Мӕ недавно мӕнӕ сахъхъӕн лӕппутӕ ӕртӕйӕ газови пистолетӕй фехстой мӕ ныцъцъӕл кодтой. Уыдонмӕ бӕргӕ афтӕ касти, что нӕ рабӕрӕг уыдысты, что сӕ ничи базонди, фӕлӕ ибон дӕр нӕ рацыди мӕ иннӕ бон уже уыдысты ГУВД-йы. Ахуыргӕнинӕгтӕн равдыстой чысыл ролик Цхинвал раздӕр куыд уыд ӕмӕ ныр куыд у, уый фӕдыл. Сывӕллӕттӕ беседӕйӕ бамбӕрстой ӕмӕ базыдтой бирӕ цыдӕртӕ. Уӕлдайдӕр нӕ райгуырӕн горӕты иумиаг исадыл аудын ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнын кӕй хъӕуы, уый. Я поняла то, что нужно следить за чистотой в городе, нужно ничего не ломать, нужно помогать, если ты кто-то нуждается в этом. Изменения сильно заметны. Я хочу, чтобы люди сами не разрушали то, что создают сейчас, чтобы, город, чтобы наш город процветал. Ивындзинӕдтӕ ӕрцыди нӕ горӕты ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ нӕ хистӕр адӕм дӕр ма чъизи кӕной ӕмӕ пырх кӕной уыцы рӕстытӕ. Ацы фӕдыздӕхӕны куыст дарддӕр дӕр цӕудзӕн ӕмӕ ахӕм беседӕтӕ уагъд цӕудзысты ӕдзухӕй. Мадзалы организацигӕнджытӕ ахӕм хуызы фӕнд кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕры искӕй куыстӕн аргъ кӕнын ӕмӕ хъахъхъӕныныл сахуыр кӕнын, цӕмӕй цӕрджыты хӕрзвадат цард ӕмӕ улӕфтӕн цы арӕзт цӕуы, уый хъахъхъӕной. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Йӕ къухты бафтыд радон ӕнтыст. Не мбӕстаг модельер Бекъойты Хохы коллекцийӕн ныр та ӕмбӕлон аргъ ӕрцыд Таджикистаны модӕуарзджыты ӕрдыгӕй. Ӕвзонг дизайнер ма хуынд ӕрцыд ноджыдӕр иу модӕйы къуыримӕ. Уымӕй дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта науӕдзхӕссӕг Бязырты Стеллӕн. Не мбӕстаг ӕвзонг дизайнер-модельер Бекъойты Хох йӕ коллекци равдыста Таджикистаны уагъдцӕуӕг модӕйы къуырийы. Ам уагъд ӕрцыд модӕйы къабазы афӕдзы сӕйрагдӕр цау Таджикистан Fashion Week. Хох ардӕм ӕрласта йӕ ӕртыккаг коллекци ахӕм номимӕ Fashion Squad, кӕцы у милитарийы стилыл. Дизайнеры ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзалы организатортӕ уымӕ бахатыдысты, цӕмӕй модӕйы къуыримӕ ӕрласа ацы коллекци. Я ее немножко доработал, чтобы было больше образов. Я добавил еще пару женских образов и представил полностью эту коллекцию там. Хохы коллекцийӕн уыд стыр ӕнтыст. Ӕвзонг дизайнеры фӕхуыдтой ноджыдӕр иу модӕйы къуыримӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн Азербайджаны. Фӕлӕ хохы ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн йӕ бон не суыдзӕн уырдӕм ацӕуын. Уымӕн ӕмӕ хайад исдзӕн фэшн битвӕйы, кӕцы уагъд цӕудзӕн Мӕскуыйы ацы аз декабры мӕйы. Мне, к сожалению, пришлось отказаться, потому что меня ждет поездка еще в Москву на фэшн-битву, и поэтому мне нужно готовиться туда, готовить новую коллекцию, и поэтому я уже не успеваю. Модельеры ныхӕстӕм гӕсгӕ мадзал организацигонд ӕрцыд иууыл бӕрзонддӕр ӕмвӕзадыл. Модӕйы къуырийы сӕ коллекцитӕ равӕрдтой куыд ӕвзонг, афтӕ фӕлтӕрд модельертӕ дӕр Цӕгат Азийы ӕмӕ ӕввахс фӕсарӕйнаг бӕстӕтӕй. Хуссар-Ирыстойнаг модельерыл стыр тӕлмӕнтӕ ныууагътой таджикистайнаг дизайнерты куыстытӕ. Уыдон ын йӕ хъуыды аздӕхтой национ уӕлӕдарӕсы хъӕзныгдзинад ӕмӕ этникон хицӕндзинадӕй. Как их местные дизайнеры работают с тканью, с вышивкой, потому что у них очень много было национальной одежды, интерпретированной национальной одежды. Хорошие были дизайнеры, потому что, судя по коллекциям, очень много труда было вложено. Хох нымайы, зӕгъгӕ, ахӕм модӕйы къуыритӕ ӕвзонг дизайнертӕн фадат дӕттынц профессионалон модӕйы ирд дебютӕн. Бязырты Стелла, Багаты Азиз, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм мастер-класстӕ сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц IT-технологитӕм тынгдӕр бацымыдис кӕнынӕн, банысан кодта йӕ раныхасы ахуырады министр Гасситы Натали. Рӕзгӕ фӕлтӕры нырыккон компьютерон технологитимӕ хуыздӕр базонгӕ кӕныны нысанӕн нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг специалисттӕ. Уыдон практикон ахуыртӕ цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕмӕ дӕр. Уӕрӕсейы паддзахадон социалон университеты ӕмбар фадӕтты сывӕллӕтты технопаркы специалисттӕ нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты, цӕмӕй равдисой алыхуызон информацион технологитӕ, кӕцытӕ ныппиноныг вӕййынц нӕ царды. Уыдон ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ студенттӕн радзырдтой IT-фӕндтӕн проекттӕ куыд аразынц ӕмӕ сыл куыд кусынц, уыдӕтты фӕдыл. Курс, который мы предлагаем, называется «Инструменты разработки и проектирования IT-решений», и он включает в себя различные направления, такие как 3D-моделирование, 3D-печать, компьютерная инженерная графика, мультимедийные технологии, разработка виртуальной дополненной реальности и программирование. Курсы разработаны организацией экспертизы аналитического сопровождения при участии экспертов Российского государственного социального университета и при поддержке Россотрудничества. В целом все эти направления мы показываем ребятам для того, чтобы они смогли с ними познакомиться только и понять, интересны они им или нет, как они могут в дальнейшем их применять в жизни, а также те направления, которые им понравились, они бы смогли развивать дальше в себе, поступить в вузы, изучать их уже в дальнейшем, соответственно, работать дальше по этому направлению. Практикумы рӕстӕджы сывӕллӕттӕ базонгӕ сты специалистты размӕгонд программӕимӕ. Банысангонд ӕрцыд, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕнтӕй пайдагӕнӕн ис практикӕйы дӕр. Мадзалы хайад райста ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали дӕр. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мастер-класстӕ сывӕллӕттӕн фадат дӕттынц IT-технологитӕм тынгдӕр бацымыдис кӕнынӕн. Думаю, что общий язык вы найдете очень легко, и после ваших мастер-классов наши ребята еще глубже и еще больше заинтересуются IT-технологиями. Мне остается пожелать вам удачи, плодотворной работы, и я надеюсь, что Южная Осетия станет для вас привлекательным местом в смысле профессиональной направленности, и наши ребята еще не раз вас могут видеть в своих школах. Уӕрӕсейаг ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон раззагондӕр IT-компаниты эксперттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон у фыццаг бӕстӕ, цыран уыдон ауагътой мастер-класс. Бацархайдтой ӕвзонг фӕлтӕрӕн ӕрмӕст теоретикон зонындзинӕдтӕ раттын нӕ, фӕлӕ ма сын сӕ бафидар кодтой практикон ӕгъдауӕй дӕр. Уӕрӕсейаг специалисттӕ ахӕм мадзӕлттӕ ауадздзысты дунейы ӕхсӕз бӕстӕйы Хуссар Ирыстоны, Абхазы, Таджикистаны, Сомихстоны, Азербайджаны ӕмӕ Хъыргъызстаны. Уотаты Алена Коцты Рауль Тататы Заринӕ информацион рауагъд абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат раргом кӕныны нысанӕн ахуырады министрады хъӕппӕрисӕй республикӕйы сабидӕтты хсӕн уагъд ӕрцыд театралон конкурс. Сывӕллӕттӕ арӕхстдзинадӕй райгондӕй баззадысты компетентон жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр. Абон фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ сын арфӕйы ныхӕстӕ загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Хуыздӕр театралон инсценировкӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй конкурс республикӕйы сабидӕтты уагъд цыд ӕртӕ къуыри. Дыууӕ сабидонӕй конкурсы хайад райстой фынддӕсӕй, ӕмӕ абон конкурсӕн арӕзт ӕрцыдысты хатдзӕгтӕ. Иууыл хуыздӕрыл нымад ӕрцыд ӕстдӕсӕм сабидон. Уыдон жюрийы уӕнгтӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты размӕ рахастой нырыккон бакасты бацӕттӕгонд инсценировкӕ «Бирӕгъ ӕмӕ авд сӕныччы». Сюжетмӕ гӕсгӕ бирӕ у хӕларзӕрдӕ ӕмӕ иунӕг, кӕцы хъӕды баззад ӕнӕмбӕлттӕй. Алыхуызон ӕфсӕнттӕ мысгӕ сӕм иу цалдӕр хатты ӕрцыд уазӕгуаты ӕмӕ фӕуӕлахиз хӕлардзинад. Сывӕллӕттӕ сӕ ролтӕ афтӕ аив сыххӕст кодтой ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад фӕцыд профессионалон артистты зӕрдӕмӕ дӕр. Победителей не бывает много, но победителем становится каждый, кто внес свой вклад в это замечательное мероприятие. Каждый, кто приложил усилия, чтобы наши дети получали удовольствие от того, что они делают. Вы практически готовите хорошую базу, хорошую основу для их школьного образования. Я вам желаю быть здоровыми и обязательно слушаться своих старших. Конкурсы хайадисджытӕ алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон уыд хатдзӕгтӕ саразын. Хъуыстысты арфӕ ныхӕстӕ ӕмӕ уӕлахиздзаутӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Лучшая юная ведущая республиканского конкурса в мире сказки среди воспитанников ДУ награждается Джиоева София Маратовна. Я тебя поздравляю. Мадзалы куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ахӕм конкурстӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты. Ныр та сабидӕтты хъомылгӕнинӕгтӕн уагъд ӕрцӕудзӕн нывкӕныны конкурс. Ныфс нӕ ис, уый дӕр ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл уагъд кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Четхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд. Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртындӕсӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 5 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 13 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.